Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, bage pe serayan si ersikap terkait ras khotbah Minggu 6 Juli 2025. Mari sitik i jenda banci ras-ras kita mpebegesi Kata Dibata guna melengkapi i bas khotbah Minggu tanggal 6 Juli 2025. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur kataken kami man Tuhan si Mada Kuasa, si makaiken kami tetap guna banci erlajar kerna KataNdu. Pegegehi pengasupken kemahenNdu erbelas i bas Kata Tuhan, seh tetap banci ertambahna pengertin pengangkan kami kerna Kam. Bujur Tuhan, i bas gelar Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Minggu tanggal 6 Juli 2025 igelari Minggu Kerja Rani, invokasio i bas Roma pasal 8 ayat 32. Anakna kal pe la itahanna, tapi iendeskenna anakna e man gunanta kerina. Adi anakna kal pe iberekenna man banta, tentu iberekenna nge kai pe man banta radu ras anakna e. Roma 8 ayat 32. Ogenta Perbahanen Rasul-Rasul 24 ayat 17 ras 18 kuogeken bagenda Kata Dibata i bas ayat 17 seh 18. Kenca piga-piga tahun dekahna aku nadingken Jerusalem, reh aku mulihken ku kuta e guna nehken pemere man bangsangku, bage pe guna nehken persembahen man Dibata. Asum aku nehken persembahen e, kenca dung upacara pembersihenku, idapeti kalak enda aku i bas rumah pertoton. Sanga si ndai labo aku i tengah jelma si nterem, janah labo lit keributen. Terjeng jenda si jadi pengogen i bas Perbahanen Rasul 26, 17 seh 18. Nats khotbah Keluaran 23 ayat 14 seh 19. Keluaran 23 ayat 14 seh 19, bagenda Kata Dibata. Rayaken telu wari raya setahun guna mereken kemulian man bangKu. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken wari raya roti si la tama ragi, bagi si Kupedahken man bandu. Ola pan roti kai pe si lit ragina, kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani, asum ibenakenndu rani buah bagendu. Pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan Dibatandu. Ola ipersembahkenndu man bangKu roti si tama ragi, adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen. Lemak asuh-asuhen si ipersembahken sanga wari-wari raya enda ndai la banci iahanken seh ku pagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemenana si iperanindu. Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna. Terjeng jenda si jadi materi khotbah Minggu 6 Juli 2025 alu tema Pestaken Kerja Rani. Jadi enda me si jadi tema man banta. I bas pengantar, pelaksanaan kerja rani merupakan kegiatan rutin i tengah-tengah gerejanta, ilakoken erpalasken Pustaka Si Badia. Tangtangenna erkiteken e kegiatan si rutin, maka subuk serayan bage pe ngawani perpulungen banci terjerumus ku bas rutinitas. Rutinitas si lanai ermakna ataupun kehilangan makna. I bas pelaksanaan kerja rani, i bas tahun enda, minggu enda, jadi sada peluang guna mereken pengajaren terkait ras makna kerja rani, gelah turah pengangkan si benar, seh maka tetap meriah ukur i bas ngelakoken kerja rani. Ngelakoken kerja rani sesungguhna labo enda beban, tapi enda ngingetken kerna bagin pasu-pasu Tuhan. E maka, tupung lit kerja rani, la enda jadi beban, tapi enda jadi keriahen. Ras hati-hati ula terjerumus ku bas rutinitas, tapi atenta tercapai makna sesungguhnya. E maka ntah katawari ndigan gia paksana tetap meriah ukur i bas kerja rani. Si pepayo i bas Keluaran 23 ayat 14 seh 19, lit piga-piga catatan idah kami i jenda. Aturen-aturen ersembah. Lit telu wari raya si isingetken i bas Keluaran 23 ayat 14 seh 19 enda. Si pemena e me wari raya roti si la tama ragi, enda ngingetken kerna bangsa Israel darat i bas Mesir nari. La ragi enda ncidahken bahwa bangsa Tuhan enda ndarat i bas Mesir nari buru-buru, lanai sempat erbahan ragi bage me kirana. Si peduaken wari raya kerja rani. Enda ngingetken kerna pemenan, pepulung, ulih rani ras akumulasi kerna peranin. Adina si cek i bas piga-piga teks bahwa kerja rani enda ilaksanaken kenca 7 minggu wari raya, kenca 7 minggu kita mpepulung peranin. E maka i bas terakhir, i bas mpepulung ulih e me ilakoken kerja rani. Si peteluken, wari raya sapo-sapo. Enda ngingetken maka bangsa Tuhan pernah tading i sapo-sapo, i tenda, i bas perdalanen Mesir ku Kanaan, kalak enda labo tading i rumah, tapi i tenda-tenda si langa bo denga permanen, enda ngingetken kerna bahwa pernah bangsa Tuhan enda tading i sapo. Adina realna pas Pustaka Si Badia, tenda-tenda kan begitu mungkin ya. Jadi alu bage teman-teman perpulungen ni Tuhan, bahwa teluna perayaan enda subuk wari raya roti si la tama ragi, kerja rani bage pe wari raya sapo-sapo, enda ngingetken kerna peran Dibata si ngasuhi ntah sampe memelihara bangsana. Hati-hati, penekanen i jenda e me peran Dibata. Peran Dibata ngasuhi memelihara umatnya, bukan persembahan umat, ya. Tapi penekanenna e me terkait ras pemeliharaan Dibata tah sampe Dibata si ngasuhi. Si peduaken, kerna aturen ersembah, waktu ersembah pe isingetken sesungguhna i je. I bas teks isingetken i bas bulan Abib. Kai enda? Enda ngingetken kerna bangsa Tuhan nadingken Mesir. Alu bage, waktu enda pe merupakan hal si penting. Ana soal netapken waktu rikutken teksta, ikatakenna i bas bulan Abib. Tapi labo ka enda membatalkan bahwa la ka kal gia bulan Abib, tapi uga kita banci ndatken pemaknaan. Tapi hati-hati, adina bulan-bulan ninta, tiap bulan ka nge ndekah lit agenda-agenda. Lit nge ndekah agenda, apalagi agenda-agenda pribadi, terkaitlah perkuliahan anak, sekolah anak, buka usaha, pembangunan ini itu, nereh empo kerja tahun. Tentuna dalam hal sada e, ateku ningetken man banta, ternyata penetapan waktu pe enda menjadi hal si penting, si peteluken. Nah, enda penting iakap kami. Larangen i bas ersembah. Lit i bas ayat 15, "Ola pan roti kai pe si lit ragina," enda lambang kemurnian. Bage pe ngingetken keberangkaten bangsa Tuhan nadingken Mesir i bas waktu si buru-buru, terburu-buru. Enda pe itegasken i bas ayat 18, adina i bas ayat 15, "Ola pan roti kai pe si lit ragina," i bas ayat 18, "Ola persembahken man bangku roti si tama ragi." Nah, enda isingetken i bas ayat 18 enda. Lemak asuh-asuhen, kuogeken saja i bas ayat 18, lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari-wari raya enda ndai la banci iahanken seh ku pepagina, erpagi-pagina, mungkin mana kalak Karo mungkin lit cibal-cibal kali enda ya. Ula ahanken, la keri icibalken, mungkin enda mungkin ya. Jadi enda i bas ayat 18. Bage pe, ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna, ayat 19b. Enda larangen-larangen si isingetken. I bas ayat 15, i bas ayat 18, i bas ayat 19b, enda me larang-larangen ersembah. Jadi teman-teman, enda isingetken Tuhan, maka Dibata labo seri ras dewa Baal, tah pe dewa kesuburen. Enda penyimpangen cara ersembah. Tapi labo kal penyimpangenna si ate Musa isingetken, tapi i jenda mpetangkas maka Dibata nge si mereken ulih i bas tep-tep pendahin bangsana. Labo dewa kesuburen erbahanca taneh e subur, bage me, tapi Dibata si mereken ulih i bas tep-tep pendahin bangsana kai pe dahinna. Bage me kirana enda. Jadi, larangan-larangan enda pe tentuna menjadi cataten ras menjadi penting man banta, hakikat Dibata tetap i je banci siidah. Si peempatken aturen-aturen ersembah, sepintas isingetken kualitas persembahan. Enda i bas ayat 19 ndai, isingetken i jenda, tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemenana si iperanindu. Buah page si pemenana iperanindu. Jadi enda kualitas si pemena, enda bas bahasa Indonesia yang terbaik. Nah, jadi sepintas nge isingetken bas teksta bahwa si ipersembahken kita enda kualitas yang terbaik. Enda me banci igargari kami terkait teksta i bas wari enda. Teman-teman, kerja rani merupaken perentah Tuhan. Nah, adina sejarah siidah maka perentah ngelakoken kerja rani e ipeseh Musa i bas gurun pasir. Nah, adina sioge kari kitab Keluaren, Imamat, Bilangen, Ulangen. Jadi, i bas perdalanen Mesir ku Kanaan, jauh sebelum mereka sampai ke Kanaan, jauh sebelum mereka menanam. Ope denga ia nuan, ope denga ia asuh-asuhen. Alu bage teman-teman, perpulungen ni Tuhan, bahwa perintah enda sejatina labo beban, tapi e berita keriahen. Sabap labo lalap pagi umat Tuhan i gurun pasir enda. I gurun pasir, tapi enda merupakan penguatan man bangsa Tuhan. Ntah sa genduari kal sangana kita transisi ekonominta. Ntah sa genduari sangana kal di bawah, terpuruk kal ekonominta. Ini pun mungkin jadi gambaran penguatan Tuhan bagi bangsa Dibata lit pedah, lit janji, seh nge kam pagi ku taneh Kanaan. Kenca seh kam pagi i ja, kenca kam rani, e maka ipersembahkenndu man bangku, man Tuhan. Bage me nina Dibata i jenda. Jadi alu bage, berita kerja rani e labo berita beban, tapi berita janji, berita pemeliharaan Tuhan. Alu bage, enda lit berita pemeliharaan Tuhan, tentuna berita keriahen. Enda ia banci siidah i jenda, teman-teman. Jauh sebelum rani, jauh sebelum kalak enda ermakan, enggo lit perintah e guna ilakoken ras kenca nge rani, kenca ia ermakan nge makana ipindo Dibata persembahen man bana. Jadi enda me, teman-teman, si lanjutna, kerja rani salah sada bentuk encidahken kehamaten man Dibata. Kerja rani merupakan salah sada bentuk persembahen man Tuhan. Kata persembahen e jine merupakan bentuk kehamaten man Dibata. Mehamat i bas erti mengakui Dibata i bas kegeluhen. Ngakui kuasaNa, engkai maka aku nggeluh genduari, engkai maka turah pencarin genduari, e kuasa Dibata. Engkai maka sehat mejuah-juah, ai kuasa Dibata. Mengakui Dibata, e me mengakui pemeliharaanNa. La saja ngenca man banta genduari, tapi man kempunta, anakta pe lit pemeliharaan Dibata. E maka penting ka kal ngenda jadi pengajaren nandangi anak-anakta. Alu bage, mengakui Dibata enda ngataken bahwa mengakui pemere Tuhan. Si idat kita, si lit bas kita genduari, e pemere Tuhan. E maka, kerja rani salah sada bentuk ncidahken kehamaten man Dibata. Bentuk kita mengakui Dibata pe nggeluh i bas sura-sura Dibata, ngikutken perentahNa. Enda me banci si idah. Adi ngerana kita kerna nilai kehamaten, tentuna labo terukur i bas angka. Tapi enda rikutken pengalaman secara pribadi ras Dibata. Uga nilai kehamatenta man Tuhan. Tentuna teman-teman si pencarinna i pasar misalna, norong-norong beko kal ngenca, enggo ka nilai kehamaten i bas pendahin kerja, i bas pendahin erbeko, sada beko sada sorong-sorong. Uga ka kehamatenta i bas pencarin si lebih mbue, si lebih luas. Jadi je nilai kehamaten, la soal angka kita ngerana, enda ia. Kerja rani salah sada latihen persembahken nggeluh. Nah, i bas konteks Perjanjian Baru icidahken, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh, rikutken si ngena ate Dibata. Roma 12 ayat 1a. Bage pe i bas invokasio ndai enggo lit contohna ibahan Dibata. AnakNa kal pe la itahanNa, tapi iendeskenNa AnakNa man gunanta kerinana, gitu ya. Jadi alu bage, kai kin si harus ipersembahken kita? Ya, dirinta, tubuhta, geluhta enda. Nah, maka ndigan ne, ya, selamanya kita mengendesken geluhta man Tuhan. Sebelum kita nadingken doni enda, ana enggo kari paksana dah kam labo nari sisa-sisa, kerina nge geluhta enda man Dibata. Dilauna kita katawari gia me sibereken nge geluhta enda man Tuhan, me bage, maka i bas kerja rani enda latihen ngendesken persembahen si nggeluh. Adina erta, mammon, itu bagian yang terkecil kap ngenca i bas geluh enda. Uga kita i je, i bas mereken hal si terkecil e, bagin dari pasu-pasu e, bage me ikataken man banta. Maka labo kita ngerana soal angka-angkana, tapi mari i bas kerja rani kita latihen mereken kegeluhenta, persembahen si nggeluh man Tuhan. Enda ia. Jadi, alu bage i bas piga-piga hal, lit lima aspek ateku kusingetken terkait ras kerja rani i bas minggu kerja rani enda. Si pemena, e me dampar identitas si berintegritas. Identitas si berintegritas. I bas Pustaka Si Badia teridah maka Kain selaku perjuma ipersembahkenna ulih jumana. Bage pe Abil selaku permakan ipersembahkenna anak biri-biri si pemenana tubuh. Alu bage arah jenis persembahen e idah identitasna. Tapi identitas i bas paksa enda la saja ngenca identitas, tapi berintegritas. Nah, si terbaik, e me si endesken kita. Maka arah persembahenta lit identitas si berintegritas, alu bage labo seragam kal kerina bentuk persembahenta, sebab identitasta pe tentuna berbeda-beda. Tapi dalam rangka ngendesken persembahen e, sada identitas kita e me anak-anak Dibata. Anak-anak Dibata si terusken si berintegritas. Enda ia si pemena, aspek si pemena. Aspek si peduaken e me dampar refleksi, kentah sapai perenungen. Ngejapken merenungken penemani Dibata. I bas paksa nuan labo mis kita rani. Tapi i bas nimai wari rani tentuna Tuhan nge si ngasuhi kita. Alu bage, labo ulih peraninta, labo ulih usahanta si ngasuhi kita. Bage kita mbuka usaha labo langsung mis lit ulihna. Tapi sebelum kita rulih, sebelum kita rani, Dibata kap si ngasuhi kita. Alu bage aspek perenungen man banta, aspek refleksi man banta. Si peteluken, lit dampar tri tugas gereja. I bas pelaksanaan kerja rani, pulung ngataken bujur man Tuhan alu la lit batasen, status, dingen i je me kesempaten guna nampati kalak melumang, diberu balu-balu, ras kalak pertandang. I bas kepulungenta ersembah, teridah i je persadanta, teridah persekutuanta. I bas persadanta enda teridah je kesaksianta sebagai anak-anak Dibata. Ras i bas kita mpepulung e, teridah ka tambah gegehna gereja si keleng-kelengen. Jadi aspek tri tugas gereja, marturia, persekutuan, bage pe diakonia. Ada i bas teks si deban dah kam lit nge itulisken ola rani seh ngasa kerina ulih jumandu e nina, bage tadingkenlah man kalak pertandang, diberu balu-balu, bage pe anak melumang. Jadi, usulku, ntah sa lit kam erbahan kerja rani, lit luah ibaba ku gereja, ya, lanai padah lelangken luah ndai, bereken man ise kin si perlu, si membutuhken, si enggo sakit menahun, si memang butuh kel ia, bas kerja rani pe lit diakonia. Nah, jadi labo ka dalih bicara adina ilelangkenndu pe labo ka dalih, tapi lit kalah aspek diakoniana, alah ulih kerja rani tambah kalah kari pelayanan diakonia. Jadi em ia aspek tri tugas gereja. I bas pelaksanaan kerja rani, teridah kesaksian, teridah persekutuan, teridah diakonia. Si peempatken dampar tah sampai aspek pengajaren. Mehuli kal adina i bas kerja rani enda ras-ras anak-anakta kerinana kita erlajar, maaf, beribadah, ngendesken persembahen kerja raninta, em aspek pengajarenta, makana ia pe pagi ipelihara Dibata, ras paksana pagi ia ngendesken persembahen pe alu meriah ukur. Jadi aspek pengajaren lit i je, ras si terakhir e me aspek ntah sampai dampar dana. Dana persembahen kerja rani salah sada si mendukung keuangan gereja GBKP alu porsi 40 ku kas umum runggun si wilayah itagangi wilayah, maaf, 40 i bas porsi guna mendukung kas umum Moderamen, 40 guna kas umum Moderamen, ras 60 guna mendukung kas umum bas runggun. Ia aspek danana. 40 guna mendukung kas umum Moderamen, membiayai kerinana, pembiayaan wilayah sinode, sinodal, bage pe 60 enda ku kas umum i runggun. Jadi enda me ia penjelasen alu bage mari si pemena i bas aplikasi. Dibata si mada kerina si lit i bas doni enda. E maka, enda me jadi palasta manusia nehken persembahen man Tuhan. Manusia ngulihken saja ngenca man Tuhan. Tandana ia mehamat ras patuh man Dibata. Enda ia aplikasi si pemena, si peduaken. Sibahan tekadta kerina teman-teman perpulungen ni Tuhan guna nehken kerja raninta i bas paksana. Tekadta nehken kerja rani alu meriah ukur, la jadi beban, tapi meriah ukur. Nehken kerja rani si mehulina kal man Dibata. Nehken kerja rani alu pengataken bujur. Banci bandingken ras ogenta ndai uga Paulus ngendesken persembahen, enggo gia pendekah tadingkenna kutana, dan izinkan oleh pemerintahan tepung sanga si enda me sitik kal si banci igargari kami terkait ras materinta kerja rani. Selamat kita bersama-sama menanti janji Tuhan bas pemeliharaanna, ras janji e la saja ngenca man dirinta, tetapi man kesusurenta pe kerinana. Enda me si banci jadi penjelasen man banta i bas minggu enda. Bujur man banta, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, Kam si ngasuhi kami, pemelihara kami, ajari kami ngejapken dingen ngataken bujur man bandu. Sampati kami tole i bas persiapen kami secara pribadi, bas ngelai khotbah Minggu i bas tanggal 6 Juli 2025 enda. Dan bagena pengarapen kami, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Bagenda me si ngasup kami nikapken materinta, bujur man banta kerina, Tuhan masu-masu.